Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan membaca ayat 84 ya. Surah An-Nisa ayat 84. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Baik, terjemahan makna ayat. Faqatil, maka berperanglah kamu, fi sabilillah, pada jalan Allah. La tukallaf, tidaklah kamu dibebani, illa nafsak, melainkan dengan kewajiban kamu sendiri. Waharridil mu'minin, dan kobarkanlah semangat para mukminin untuk berperang. Asallah, mudah-mudahan Allah, ayyakuffa, menolak, ba'sal ladzina kafaru, serangan orang-orang yang kafir itu. Wallahu, dan Allah, asyaddu ba'sa, amat besar kekuatan, wa asyaddu tankila, dan amat keras siksaannya. Taib, ayat ini diawali dengan huruf fa di sini, yang maknanya maka. Apabila ada kata sambung fa itu menunjukkan ayat ini ada hubung kait dengan ayat-ayat sebelumnya. Sini perintah untuk berperang, faqatil. Jadi apabila kita menemukan satu kalimah yang menggunakan kata penghubung fa, maknanya maka, dalam bahasa kita yang maka, atau bahasa Jawanya moko. Dengan o ajalah, bezanya Ketahuilah bahawa kalimat tersebut adalah akibat dari sebab yang ditimbulkan oleh kalimah sebelumnya. Contohnya dalam Al-Quran, surah Abasa. Kita tengok surah Abasa, surah 80 ya. Surah 80 kan? Ayat 21. Apa bunyi ayatnya? Itu dia. Thumma amatahu fa akbarah. Situ ada fa ya. Thumma, kemudian, amatahu, dia yakni Allah mematikannya, fa akbarahu, dan menguburkannya. Jadi penguburan, fa akbarah, datang setelah kematian. Okey. Amatahu lebih dahulu, barulah fa akhbarah.
Dari kalimah fa'akbarah ini datang sebagai akibat dari ayat sebelumnya. Jadi kesimpulannya apabila ada kalimah fa, itu menunjukkan bahawa kalimah sebelumnya menjadi sebab bagi kalimah sesudahnya. Amatahu menjadi sebab adanya fa'akbarah. Nah, di sini kalimah faqatil, maka berperanglah kamu pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita harus mencari ini mana dia penyebab timbulnya ayat ini. Ini ada hubung kait dengan perintah untuk berperang ya. Tengok ayat 74 tu. Ghostan dulu ya. Pada ayat 74, falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Situ. Inilah ayat-ayat berikutnya. Jadi faqatil pada ayat 84 ini dia sebagai akibat dari ayat 74 itu. Okey. Maka berperanglah kamu. Kemudian kalimah qatil, fa tadi kan sambungannya, kata sambung. Qatil itu fi'il amr, kata kerja perintah. Asal past tense verbnya qatala, qaf alif baris di hadapan, qa baris di atas, qa kemudian ta baris di atas, lam baris di atas. Qatala itu past tense verb. Present and future-nya yuqatilu. Yuqatilu, ya baris di hadapan, qaf alif baris di atas, ta baris di bawah, lam baris di hadapan. Yuqatilu itu fi'lul mudhari', maknanya sedang dan akan. Rututnya muqatalah, muqatalatun, mim baris di hadapan, qaf alif baris di atas, muqa kemudian ta baris di atas, lam baris di atas, ta bulat, ta marbutah, muqatalah. Itu rututnya. Qatala yuqatilu muqatalah. Kalau orang yang berperang disebut muqatil. Orangnya lah muqatilun. Kemudian kata kerjanya, kata kerja perintah qatil. Di sini faqatil. Qatala yuqatilu muqatalatan fahuwa qatilun wa dzaka maqtulun. Qatil la tuqatil. Maqtalun maqtalun. Itu ilmu saraf lah ya. Satu kalimah dia boleh dipecah pada 10. Jadi qatil di sini fi'lul amr. Kemudian setiap fi'lul amr, kata perintah, biasanya dia hukumnya wajib. Apa yang Allah perintah tu hukumnya wajib. Fi'lul amr menunjukkan perintah, dan setiap perintah dari Allah hukumnya wajib. Pada amnya seperti itu. Qatil, berperanglah kamu. Next point, selalunya qatil itu dalam bentuk singular. Kamu, maka di sini terjemahkan, maka berperanglah kamu. Okay. Itu singular. Qatil. Kalau dua, qatila. Lam alif, lam pas lam tu ada alif. Kalau ramai qatilu, ada waw dan alif. Okey, ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Pada masa itu yang diperintah Allah siapa? Rasulullah. Berperanglah kamu. Second person waktu itu Rasul yang kena perintah. Okey.
Nah, jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam di sini menerima perintah dari Allah. Faqatil fi sabilillah. Nah, ini asas dan dasarnya. Berperang mesti fi sabilillah. Jangan berperang fi sabili yang lain-lain. Fi sabili kebangsaan, fi sabili suku, fi sabili macam-macam lah ya. Jangan. Kalau dah berperang mesti fi sabilillah. Perjalanan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tujuannya ialah i'la'u kalimatillah, menegakkan kalimah Allah dan mengenyahkan kalimah kufur. Litakuna kalimatullahi hiyal ulya wa kalimatul kufri hiyas sufla. Peperangan pada jalan Allah tujuannya litakuna kalimatullahi hiyal ulya, untuk menegakkan kalimah Allah hingga tinggi dan mengenyahkan atau merendahkan sistem kufur. Itu qatil fi sabilillah. Nah, sesiapa saja yang berperang fi sabilillah, itulah yang benar-benar berperang, yang nanti akan mendapat janji dari Allah, sama ada dia terbunuh ataupun mendapat kemenangan, akan mendapatkan ajran azima, pahala yang besar, itu syurga. Jadi Rasulullah menerima perintah dari Allah Subhanahu wa taala. La tukallafu illa nafsak. Tidaklah kamu dibebani melainkan dengan kewajiban kamu sendiri. Ada nota kaki di bawah tu. Perintah berperang itu mesti dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana yang dibebani dengan perintah itu adalah beliau sendiri sallallahu alaihi wasallam. Kerana Allah menggunakan tadi singular, qatil. Jadi beban perintah itu hanya kepada Nabi. Nafsak tadi. La tukallafu illa nafsaka. Okay. Kaf baris atas. Okay, bermakna orang kedua and singular. Ayat ini berhubungan dengan keengganan sebagian besar orang Madinah untuk ikut berperang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Badar Sughra. Maka turunlah ayat ini yang memerintahkan supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam berperang walaupun dia sendirian. Gitu, sekalipun dia sendiri. Ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ada orang yang berkata, kenapa katabta alaina al-qital? Kenapa engkau ya Allah wajibkan ke atas kami berperang? Nah, itu perkataan itu tidak layak keluar dan diucapkan oleh mulut seorang mukmin. Jadi ada keengganan pada masa itu sebagian besar penduduk Madinah untuk berperang pada perang Badar Sughra. So oleh itu Allah memerintahkan kepada Nabi perang sendiri. Mereka tu yang tadi disebut ya, ramai yang enggan ikut berperang bersama Rasul tu, disebut oleh Allah pada ayat 77 ni sebelum ni. Tengok di tengah-tengah ayat, wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital. Itu, ya Tuhan kami, mengapa engkau wajibkan berperang ke atas kami? A'udzubillah. Ada yang begitu, maka Allah perintahkan perintah ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi menerima perintah itu tanpa banyak apa? Songeh ke soal. Jadi tak banyak soal. Terima. Nah, kemudian langkah berikutnya setelah menerima perintah, dia mesti mengamalkannya, melakukannya, mengerjakannya. Dan Nabi pergi sendiri, walaupun dia seorang diri. Okey, lepas tu langkah berikutnya
baru menyampaikan kepada orang-orang mukminin. Tengok ayat berikutnya apa tu? Wa harridhil mu'minin. Jadi sini ada 3 langkah ya. Yang pertama apa tadi? Menerima perintah dari Allah sepenuhnya. Apa jua perintah yang datang dari Allah, terima. Kemudian yang kedua, laksanakan perintah itu. Buat apa yang diperintah. Yang ketiga, baru mengajak atau menyampaikan kepada orang-orang mukminin dan mengajak mereka untuk menerima dan melaksanakan perintah Allah. Itu 3 langkah. Nah, bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia adalah orang pertama yang dikenakan perintah Allah. Dia dikenakan taklif, tadi kalimah la tukallaf ya. Taklif maknanya bebanan, obligation, perintah. Jadi segala perintah dan larangan Allah itu, okey, kali pertama dihalu tujukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia mesti menjadi orang pertama yang menerima perintah kemudian melaksanakannya sebelum mengajak orang lain. Maka dari sini dalam bahasa kita ada disebut kepimpinan melalui tauladan. Kepimpinan melalui tauladan. Itu dia. Rupanya dari ayat ini boleh tahan ya, faham juga. Kepimpinan melalui tauladan. Jadi pemimpin mesti dia berbuat lebih dahulu. Kemudian bagi kita pengajarannya, kalau Rasulullah sendiri diperintah Allah dengan berbagai perintah dan larangan, what more umatnya. Okay? Kalau Rasulullah sendiri diperintah, apalagi lah kita sebagai umatnya. Kemudian perintah Allah kepada Rasul ini, banyak perintah-perintah Allah yang sifatnya berterusan hingga datang ajal. Dalam surah 15 yang Anda semua sudah hafal. Maka ayat terakhir sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Itu ayat. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ini perintah juga. Anda perhatikan wa'bud. Itu kata perintah singular seperti dari qatil. Daripada abida ya'badu atau abida ya'budu u'bud. U'bud itu perintah untuk beribadah. Yang kena perintah Rasul. Wa'bud singular. Mufrad disebutnya singular. Yang kena perintah adalah Rasul. Wa'bud rabbak. Hingga bila? Hatta ya'tiyakal yaqin. Hingga datang ajal. Jadi selama seseorang itu muslim aqil baligh, maka selama itu ya terkena perintah. Dan perintah dari Allah tidak gugur ke atas seorang muslim aqil baligh hingga datang ajal. Ada ajaran yang aneh binti pelik di zaman kita. Apabila kononnya mereka sampai ke maqam yang tinggi, maka mereka sudah terlepas dari tuntutan syariat agama ini. Sudah free, bebas. Tiada lagi titah perintah Allah ke atas mereka. Kononnya mereka sudah sampai ke peringkat yang tinggi, maqam, yaitu na'udzubillah, Allah telah menyatu pada diri mereka. Ini adalah kesesatan yang nyata sekali. Na'udzubillah min dzalik. Adakah mereka fikir mereka lebih baik daripada Rasulullah? Sedangkan Rasul diperintah hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Tayyib. Dalam konteks tadi berperang pun, jihad bersungguh-sungguh. Ya, bagi kita tidak ada noktahnya. Berjihad mencari keridhaan Allah ini berterusan.
hujung ayat surah 29. Terusan itu. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. 29 69. Ayat terakhir sekali kan. Jadi mesti berterusan yang namanya mujahadah itu. Baca kembali Riyadhus Shalihin volume pertama bab mujahadah. Dihubung kaitkan dengan Ramadan hari ini, dengan Ramadan yang sekarang kita alhamdulillah berada padanya. Ini sekarang kita sudah masuk hari yang ke 19. Ini mujahadah harus makin naik. Mungkin statistik ibadah kepada Allah itu makin naik, makin kuat. Ibadahnya yang makin naik, juadahnya makin kurang. Gitu. Jangan terbalik. Oke. Ibadah kurangi, juadah yang dikurangi, ibadah yang ditambah. Makin sekarang makin akhir, ya Allah ya Karim, cepatnya masa ini. Jawab lagi kita akan berpisah dengan special month ini. Ayo teruskan mujahadah. Baik. So balik pada surah 4-nya ayat 84. La tukallaf illa nafsak. Okay, tidak ada yang dibebani peperangan itu, perintah perang kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah menerima perintah, mengamalkannya dan menyampaikan kepada mukminin. So, kesimpulan daripada ini, barang siapa yang mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, perintah itu kan dari Allah, diterima Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian disampaikan kan kepada umat. Nah, tugas Nabi hanya itu saja, menyampaikan. Dia menerima perintah, lalu Rasul sendiri mengerjakan perintah itu, mengamalkannya. Sampai itu baru dia menyampaikan dan menggalakkan umat. Jadi Nabi itu tidak hanya sekedar menyampaikan, tapi dia sudah buat. Dan itulah tuntutan agama ke atas kita. Misalnya kita sebagai orang tua, memang dah tua pun, sebagai ayah dan mak, kita ada anak-anak. Jangan hanya mengajak anak-anak untuk buat kebaikan sementara kita tidak buat. Tidak mungkin anak-anak akan taat. Kita dahulu yang buat. Oke, lepas itu baru kita galakkan. Itu kaidahnya seperti itu. Terima arahan dari Allah, dan seseorang itu akan mengamalkan perintah dari Allah kerana keyakinannya terhadap yang memerintahkannya tadi. Siapa yang memerintahkan dia? Allah. So keyakinan kepada Allah akan mendorong seorang mukmin untuk sentiasa tunduk, patuh dan taat kepada Allah. So ketika seseorang itu disobey Allah, sebenarnya dia perlu menilai kembali iman dia kepada Allah. Kalau ada iman, dia akan menerima apapun juga arahan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, lalu kita mendengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hadisnya, maka kita mesti mengamalkannya. Kalau sudah datang penjelasan, keterangan, petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita, wajib kita menerima dan mengamalkan serta meninggalkan apa-apa yang kita buat sekiranya nyata dan jelas menyalahi hadis yang sahih. Jika kita degil 3 suku mati, maka Allah ancam melalui surah ni, surah Al-Anfal ni, surah 4 ayat 115. Okey. Nah ini kepada mereka yang degil diberi amaran keras sekali. Surah yang keempat ni ayat 115. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nusrihi jahannam wa sa'at masir. Ini keras sekali. Jadi sekali lagi, apabila Nabi SAW sudah menyampaikan kepada kita dan kita mendengarnya,
Apa-apa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib kita menerimanya. Okey, menerima sepenuh hati. Kemudian mengamalkannya. Okey, mengamalkan apa yang telah diamalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, iman kepada Rasul itu menuntut kita untuk berittiba'. Mengamalkan apa yang Rasulullah amalkan. Terutamanya amalan-amalan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang memberi hukum agama ataupun syariat. Sama ada perintah atau larangan, wajib atau sunnah, haram atau makruh. Di tengah-tengah antara perintah dan larangan adalah pilihan yang disebut mubah hukumnya. Jadi saya ulang, barang siapa yang mendengar ajaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita wajib menerimanya dan mengamalkan apa yang telah diamalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Baik. Dalam satu ayat khususnya lah merujuk kepada para pendakwah khusus. Dalam surah Fussilat ayat 33, surah Fussilat surah 41 ayat 33. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Sudah jumpa ayatnya ya, surah Fussilat surah 41 ayat 33. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru da'a ilallah, kemudian wa amila salihah, dia sendiri mengerjakan amalan yang saleh, kemudian wa qala, dan ia berkata innani minal muslimin. Okey, anda perhatikan di situ, yang pertama ialah da'a. Da'a menyeru. Da'a past tense verb, root wordnya da'wah. Orang yang berdakwah disebut da'i. Da'i itu pendakwah, preacher, dan plural da'i ialah du'atun. Du'at. Irhamukillah. Wa man ahsanu qalan mimman da'a. Da'a ke mana? Ilallah. Dia menyeru orang lain. Ilallah, ila tauhidillah, kepada mentauhidkan Allah, kepada ibadatillah, menyembah Allah Subhanahu wa taala saja dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Mengajak orang kepada Islam, mengajak orang kepada kebaikan. Kemudian dia tidak hanya sekadar mengajak, tapi wa amila salih. Dia pun mengerjakan, membuatnya. Jadi dia cakap dan buat sama. Cakap dan buat itu sama. Da'a dan wa amila. Nah, ini kepada kita semuanya sebagai orang tua, sebagai du'at, especially untuk mengotakkan apa yang dikata. Mengotakkan apa yang dikata. Okey. Jangan seperti ketam mengajar anak bagaimana berjalan lurus, dia sendiri sengit. Tidak mungkin. Jadi di sini antara cakap, teori dan amalan mesti selari. Nah, Nabi SAW diperintah oleh Allah, faqatil. Dia terima. Lalu dia segera laksanakan. Ketika tadi dalam ayat 77 ada orang bertanya, Rabbana lima katabta alina al-qital. Wahai Tuhan kami, kenapa engkau mewajibkan ke atas kami qital? Seorang Allah berkata begini kepada Nabi SAW. Allah berkata, wahai Rasul,
kamu pergilah berperanglah walaupun kamu seorang diri. Jangan peduli sikap mereka yang enggan ikut berperang denganmu itu. Karena sesungguhnya ini juga satu janji dari Allah, dan Allah tidak akan sekali-kali menyalahi janjinya. Bila Allah berfirman dan memerintahkan Nabi faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak, di sebalik ayat ini ada janji positif dari Allah, ada good news dari Allah bahawa walaupun Nabi SAW berperang seorang diri, dia pasti akan mendapat kemenangan. Sebab sebenarnya yang memberi kemenangan, wa man nasru illa illallah, dalam surah 9 ayat 14 kan? Kan ke tak kan? Tak ada yang jawab lah. Coba kita tengok dulu, betul ke? Surah 9. Surah 9 14. Tengok, wa yansurkum alaihi. Siapa yang akan memberi pertolongan, kemenangan? Allah Subhanahu wa taala. Wa harridhil mu'minin. Amin. Itu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Wa man nasru illa min indillah. Kemenangan itu datang dari Allah, bukan kerana ramainya orang yang berperang, ramainya tentera. Tidak. Jadi an-nasru datang dari Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana ramainya tentera. Jadi walaupun Nabi SAW pergi seorang diri, Allah yang akan menolongnya. Nah, jadi bagi kita sekarang pengajarannya, bila kita mendengar dan mendapat ada perintah dari Allah dan Rasul, fahami perintah itu, terima dan buat. Do not bother apa orang lain komen. Jalankan saja. Sama ada orang nanti itu, nak apapun cakap mereka, jangan jangan dipedulikan. Bahasa Betawinya jangan digubris. Itu bahasa Betawi. Sudah, biar saja. Supaya yakin kepada Allah. Pertolongan Allah itu akan datang di ketika seorang hamba itu tunduk patuh kepada Allah. Gitu. Do our part, then His part akan turun. Dalam surah 47 ayat 7 yang biasa kita juga baca. Surah yang ke-47, surah Muhammad SAW, ayat nombor 7. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum. Jadi nasr minallah itu, pertolongan dan bantuan dari Allah itu akan hanya datang apabila kita sudah mentaati perintah. Prinsipnya begitu kalau dengan Allah itu. Terima perintahnya, fahami, laksanakan. Jangan tengok kanan dan kiri. Walaupun seorang diri. Okay? Do not bother orang lain. Buat saja perintah Allah. Nah, bila itu sudah dibuat, ada ketaatan, kepatuhan, ketundukan dan mengamalkan perintah Allah, then pertolongan Allah akan datang dalam berbagai bentuk. Di sini intan surullah yansurkum. So di situ kalimat intan surullah yansurkum, kata orang Arab disebut jumlah syartiyah. Intan surullah itu syarat, yansurkum jawab syarat. Maknanya apa? Pertolongan Allah tidak akan datang unless kamu sudah buat apa yang diperintahkan Allah, yaitu kamu menegakkan kalimat Allah, kamu memperjuangkan agama Allah, dan Allah akan bantu. Jangan tanya
Kalau saya berjuang, apa yang akan saya dapat? Buat saya dapat. Ini iman. Soal itu Allah berfirman pada ayat ini, faqatil ya Muhammad, berperanglah kamu pada jalan Allah. Tidak ada yang dibebani kecuali engkau seorang. Jalan, walaupun mereka tidak mau ikut berperang bersama kamu pada perang Badar Suqra. Jadi sekali lagi pengajarannya, terima dahulu perintah dari Allah, buat. Niscaya akan ada natijah daripada ketaatan kepada Allah, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Iman itu karakternya seperti itu, yaitu al-khudu' wal inqiyad, tunduk dan patuh secara total. Okay? So, Nabi SAW lalu menyampaikan kepada kaum mukminin, ya, yaitu ayat berikutnya apa? Wa harridil mu'minin. Jadi dalam pelaksanaan perintah Allah itu Rasulullah melakukannya sendiri. Tapi baru setelah itu Nabi tidak berperang sendiri sebenarnya. Allah memerintahkan kepada Nabi SAW untuk menyampaikan kepada orang-orang mukminin. Wa harridil mu'minin. Harrid itu kobarkanlah semangat orang-orang mukminin untuk berperang. Ini juga fi'lul amr. Harrada yuharridu, harrid, daripada kalimat al-hirdu. Al-hirdu itu maknanya sesuatu yang menghalangi. Sesuatu yang menghalangi itu disebut hirdun. Ataupun membersihkan kotoran pada pakaian, menghilangkan kotoran pada pakaian disebut al-hird. So, dengan perkataan yang lain, Allah memerintahkan kepada Rasulullah SAW untuk mencari sebab kenapa ramai penduduk Madinah pada masa itu enggan berperang. Apa yang menghalangi mereka dari tidak mahu pergi berperang bersama Rasul? Itu disebut hirdun. Ada yang menghalangi. Ada apa? Jadi Nabi SAW diperintah oleh Allah untuk mencari sebab. Coba kamu perhatikan. Cari sebabnya. Kenapa mereka tidak mahu berperang? Nah, jadi di sini perintah dari Allah kepada Nabi SAW. Apa sebabnya? Jadi Nabi harus membuat kajian ini. Dalam bahasa kita sebut kajian lah. Sebabnya kenapa? Apakah iman mereka masih lemah? Atau alasan ekonomi? Atau sayang meninggalkan ahli keluarga? Atau mungkin sayang meninggalkan harta? Pada masa itu, masa untuk memetik buah kurma. Apa ini penyebab-penyebabnya? Cari di situ. Karena kalau memang imannya sudah solid, tidak ada halangan. Bukti iman itu benar, iman seorang kepada Allah dan Rasulnya itu benar, dia akan sentiasa mendengar dan mentaati. Dan tidak banyak fikirlah. Terima saja dan terus laksanakan. Dan pada surah 49:15, bukti benarnya iman seorang mukmin kepada Allah dan Rasul itu dibuktikan dengan ketaatan atas perintah Allah. Dan dari banyak perintah-perintah Allah pada surah 49:15 justru berjihad. Wajahadu kan? Innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Dan dibuktikan dengan berjihad. Kita semua tahu innama itu perkataan untuk menyatakan sesuatu yang spesifik. Sesungguhnya orang-orang mukminin itu hanyalah
Orang yang beriman kepada Allah dan Rasul, kemudian iman mereka tidak ragu-ragu. Termasuk bukti ketiadaan keraguan itu ialah menerima perintah Allah. Jadi ketika mereka sekarang enggan ikut berperang dengan kamu, mesti ada sesuatu yang menghalangi mereka. Please find out, ada apa sebenarnya. Tentang kaifiahnya bagaimana Nabi SAW mencari sebab itu, Allah tidak mendetailkan. Itu mengikut kepada kebijaksanaan, pada keadaan tempatan. Dan kemudian berapa lama, itu juga tidak dibagi tahu. Tapi pasti ada yang menghalanginya. Nah, di antaranya yang pertama ialah kedudukan iman mereka. Kalau imannya benar-benar solid, lam yartabu, tidak ada doubtful, itu tidak akan berlaku. So, mesti di sini di-revive kembali, ihya iman mereka, diperkuatkan kembali. Bukan semua mereka itu mengingkari arahan, tidak. Hanya majoritinya pada masa itu. Tapi kemudian dari ayat harridil mu'minin, ini perintah dari Allah untuk menyampaikan taklif Allah kepada Rasul itu supaya disampaikan kepada orang mukminin. Harridil mu'minin, tentang bagaimana approach-nya. Rasulullah menyampaikan perintah ini supaya semangat orang mukminin itu berkobar-kobar untuk berperang. Ini saya melihat ini tentu diperlukan sebagai satu skill selain daripada talent lah. Tidak semua orang mampu kan membangkitkan semangat orang. Kita hanya mampu untuk supaya orang semangat dengan pulut kuning. Mana nak semangat? Ya tidak lepas makan itu. Nah, kan kita ada pulut semangat kan? Dia semangat masa makan pulutnya dengan rendang tok kan? Semangat. Lepas makan apa? Ya tidak. Ya Rabb ya Karim. Di sini diperlukan pada skill yang tersendiri. Macam mana nak mengkobarkan ya pada jiwa setiap mukmin untuk berjuang fi sabilillah. Bukan mudah. Subhanallah. Jadi ada skill yang tersendiri. Mungkin ada iman tapi ada malas kan? Tidak ada semangat, tidak ada mood. Nah, di sini seorang pemimpin mesti berusaha untuk dia mampu menggerakkan jiwa orang-orang mukminin menerima arahan Allah dan berjuang fi sabilillah. Ini ilmu psikologi ya. Gimana caranya itu? Saya melihat memang mungkin boleh dipelajari, tapi mungkin mau kepada talent. Soekarno itu sekedar Soekarno. Suka apa saya pun tak pasti, tapi Soekarno. Dia kalau cakap itu, masih itu ingat ya, kalau dia bercakap berkobar-kobar dan rakyat itu semangat. Bukan hanya bermangat-mangat. Dan ketika itu berjuang untuk memerdekakan negara, orang lain sanggup untuk mengorbankan harta mereka. Di Malaysia juga begitu. Zaman penjajahan British kan. Ramai rakyat yang sudi dengan rela hati menyerahkan harta, entah gelang, entah apa, untuk berjuang. Itu pasti ada orang yang mampu menggerakkan jiwa itu. Yang di Germany siapa tuh? Hitler, bukan Charlie Chaplin ya. Hitler. Dia begitu karismatik. Nah, ini talent. Okay. Nah, tidak semua orang mungkin memiliki kemampuan itu. Tapi seorang pemimpin memang akan lebih baik jika ia punya kemampuan untuk tahrid, untuk menyemangatkan, untuk mengorbankan jiwa perjuangan. Adalah di mana-mana orang tertentu. Tapi tentu di sini ialah memperjuangkan agama Allah. Wa harridil mu'minin. Anda perhatikan Allah menggunakan kalimat mukminin. Wa harridil mu'minin. Tadi kita baru bincangkan surah 49 ayat 15. Ada hubungan dengan iman. Bukan dan kobarkanlah mereka semuanya, tidak. Why? Because penduduk Madinah pada masa itu
Dahlah multiracial, multi-religion. Ada people of the book. Ada orang musyrikin, ada munafiqun. Tapi Allah menyatakan harridil mu'minin. So yang disentuhnya itu ialah imannya. Dan tempat iman itu dalam jiwa. Wow, nak menyentuh itu bukan mudah. Kalau iman itu sudah tersentuh, dia kena current tu, dia akan semangat. Subhanallah. Wa harridil mu'minin. Dan tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menyampaikan perintah Allah kepada orang-orang mukminin. Dan Nabi sudah menyampaikan. Setelah itu terlepaslah tugas Nabi. Sama ada mereka hendak menerima perintah itu ataupun tidak. Tapi orang mukminin pasti menerimanya. Okey, pasti menerimanya. Setelah digalakkan oleh Rasul, didorong dan dinaikkan semangat mereka, mereka menerima akhirnya perintah itu. Harridil mu'minin. Okey, pengajaran dari sini, Nabi menerima arahan dari Allah dan dia mengamalkannya, lalu dia diperintahkan Allah untuk menyampaikan pada umatnya. Dan umat yang mendengar, tadi saya sudah sebut, mesti mengikuti apa yang dikerjakan oleh Nabi sebagai bukti adanya iman kepada Allah dan Rasul. Kalau mereka tidak mau menerima, maka sebenarnya tidak ada iman. Na'udzubillah. Surah 4 ayat 60 sudah kita baca sebelum ini. Karena sudah dibaca berarti sudah hafal, tak payahlah dibuka lagi. Okay. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Ayat berapa? Ayat berapa? Betul ke? 65. Alah. Tak, saya sengaja saya tes saja. Ya Allah. Rupanya mengantuk. Itu saya sengaja tu. Fala wa rabbika la yu'minun. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Allah bersumpah dengan zatnya yang maha mulia. Demi Tuhanmu wahai Muhammad, sebenarnya mereka belum beriman, bukan orang yang beriman hingga mereka memenuhi semua syarat yang disebut. Ada 3 syarat di sini. Yang pertama, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Yang kedua, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Yang ketiga tu, wa yusallimu taslim, menerima sepenuh, dengan separuh-separuh, mesti sepenuh. Ada orang-orang yang lisan mereka mengatakan mereka beriman kepada Allah dan Rasul, dan kata mereka, kami bersedia untuk mentaati perintah Allah dan Rasul. Betul ke ni? Allah pun duga lagi. Surah 24, ayat cari sendirilah. Ayat 47 tu. An-Nur 47. Nah, selalu kita baca ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna amanna billahi wa bil rasuli wa ata'na. Wow. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Perhatikan kalimah awal, wa yaquluna, mereka berkata, tentu saja pakai mulut mereka. Apa kata mereka? Amanna billahi wa bil rasul wa ata'na.
Oh, semangat betul. Begitu. Macam ku ayat lah. 1, 2, 3. Amanna billahi wa Rasulullah. Mereka semua berdiri. Taib. Itu ucapan. Cakap saja belum diterima hingga kata itu dikotak. Taib. Maka kemudian Allah menurunkan perintah dan larangannya. Buat, tinggalkan. Tinggalkan, buat. Buat, tinggalkan. Ada kalimat summa. Summa itu, maknanya di situ ada jarak masa. Okey. Nah, ketika turun tadi perintah dan larangan, bagaimana sikap mereka? Adakah sama seperti ucapan mereka itu? Ternyata yatawalla fariqum minhum min ba'di dzalik. Nah, sekarang baru nampak belangnya jati diri mereka. So, untuk bercakap di lisan itu mudah. Bercakap mudah. Sekarang bukan hanya lisan, pakai banner. Besar-besar. Ahlan wa sahlan Ramadan. Misalnya lah, Ramadan al-Mubarak, macam-macam. Jangan-jangan dia tak puasa. Banner bukan main. Wow. Fa'ala kulli hal cakapnya. Tapi kemudian ya mesti diduga lah, mesti diuji. Betul tu dia cakap tu. Ya, turunlah perintah dari Allah. Ya ayyuhallazina amanu, buat itu, tinggalkan ini. Sekarang baru nampak yatawalla. Mereka berpaling. Maknanya disobel lah. Cakap tadi semangat, tapi bila turun saja perintah, seperti pada ayat tadi 77 yang kita baca. Mereka semangat. Bila lagi turun perintah dari Allah untuk berperang, wahai Rasulullah. Bila diturunkan saja, malah mereka kata, kenapa pula diwajibkan perang pada kami? Tadi semangat betul. Nah, siapa mereka? Wa ma ulaika bil mu'minin. Astaghfirullahaladzim. Wal'iyadhu billah. Hujung ayat. Dan sekali-kali mereka itu bukanlah orang yang beriman. Then who are they? Cakap tapi tak bikin. Ikan siakap, ikan senaho. Ikan gelama, ikan duri. Siapa cakap bohong, lama-lama jadi menteri. Astaghfirullah. Bukan di sini, di tempat lain. Lama-lama jadi menteri. Astaghfirullahaladzim. Allahumma inna na'udzubika minan nifaq. So, Nabi menyampaikan waharridhil mu'minin. Bila Nabi menyampaikan perintah dari Allah ini, akan nampak nanti dua tu. Ada yang menerima dan ada yang enggan menerima. Di situ nanti jelas. Jadi itu untuk membezakan mana mukminun haqqa, mana mukmin mengaku-ngaku dengan diturunkannya titah perintah dari Allah. Orang mukmin pada surah 24 dan 51 selalu mengatakan kami mendengar dan kami bersedia untuk mentaati. Berbeza kan? 47 dengan 51 itu berbeza. Jadi dengan turunnya perintah itu nampak nanti, oh ini kelompok surah 24 47. Yang itu pula 51. Lain kan? Nah, gitu. Jadi pada ayat 51, innama qaulal mu'minin. Tengok, qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika. Begitu. Kalau kita ingin berjaya dan beruntung dalam hidup di dunia dan akhirat, ialah sentiasalah nasma'u wa nuti'. Mendengar dan taat. Sebagaimana Nabi SAW. Rasulullah mendengar perintah dari Allah dan terima, langsung ditaati. Nah, itu yang patut kita ikuti dari Nabi SAW. Mengamalkan apa yang diamalkan Nabi SAW. Waharridhil mu'minin. Jadi dari ayat ini waharridhil mu'minin, Allah memerintahkan Nabi SAW untuk menaikkan semangat orang-orang mukminin bagi berjihad dan berperang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan sekali lagi di sebalik
ayat ini juga ada janji Allah kepada Rasul dan orang mukminin bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menolong mereka. Dan ini menjadi kenyataan. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Dalam surah yang ke-9, ada surah bukan 9, surah Al-Ahzab, surah 33 ayat yang ke-25. Surah 33 ayat 25. Mayantazir. Aywa, itu ayat. Suratul Ahzab ayat 25. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Ayat 25 ya. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital, di tengah-tengah ayat itu. Dan Allah menghindarkan orang-orang mukminin dari peperangan. Maksudnya orang mukmin tidak perlu berperang kerana Allah telah menghalau mereka dengan mengirimkan angin dan malaikat. Dalam konteks perang Badar Sughra, Nabi SAW keluar untuk berperang dan diikuti oleh beberapa puluh di kalangan sahabatnya yang sudah dikobarkan semangatnya tadi. Waktu itu ada cabaran dari Abu Sufyan. Zaman beliau musyrik waktu itu, mencabar Nabi SAW untuk berjumpa kembali di Badar. Badar Sughra sebelum Badar yang Kubra. So Nabi kata okey. Maka Nabi SAW bersedia. Dan diikuti oleh beberapa atau berpuluh para sahabat. Dan mereka keluar dari Madinah. Tapi Allah telah memberi bantuan kepada Rasulullah SAW, di mana Abu Sufyan itu ciut hatinya. Dalam bahasa Jakarta kata tak ada nyali, tak ada keberanian. Akhirnya mereka pun tak jadilah. Takut, bimbang mereka. So itu salah satu di antara nasrun minallah. Tidak semestinya keluar ke medan perang itu berlaku peperangan. Tapi Allah dapat menghalau, mengalahkan orang-orang kufar tanpa harus menghunus pedang ataupun parang. Allah meletakkan ra'in dengan ba. Maknanya perasaan takut, bimbang, ketakutan. Nabi SAW ada menyebut dalam sebuah hadis, aku diberi oleh Allah 5 keistimewaan, 5 kelebihan yang tidak pernah dibagi pada mana-mana Nabi sebelum aku. Salah satunya, nusirtu birru'bi masirata syahr. Aku diberi pertolongan oleh Allah dengan cara Allah meletakkan ketakutan pada hati musuhku sebelum lagi berlaku peperangan. Tetapi kemudian Rasulullah menyebut, akan datang satu masa pada umat ini keadaannya terbalik. Terbalik sekarang. Musuh yang berani, umat Islam pula yang takut. Kenapa? Sudah ada hubbud dunia. Ada virus cintakan dunia. Ketika kamu sibuk dengan urusan dunia, maka tidak ada lagi pertolongan Allah dalam bentuk ru'b. Dan umat Islam yang sekarang serba takut, serba bimbang. Dan memang kita pada era yang penuh dengan cabaran, dugaan dan fitnah. Perjalanan Islam ini, yang pertama ialah Ahdun Nabawi, pada period kerasulan, kenabian. Sekitar 23 tahun pemerintah waktu itu. Masuk yang kedua, khilafah. Okey, ini period khilafah. Khilafah Ar-Rasyidun yang 4 orang.
Habis masa nubuwah digantikan dengan khilafah. Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali radhiyallahu anhu. Dan masa pemerintah mereka hanya 30 tahun lebih kurang. Habis ini. Period yang ketiga umat Islam dipimpin oleh kerajaan-kerajaan. Bukan lagi khilafah. Pemimpinnya adalah raja-raja di kalangan umat Islam. Daripada Bani Umayyah, Abbasiyah, Ayyubiyah, hingga yang terakhir ialah Uthmaniyah. Yang belum ada Safwaniyah. Jadi Uthmaniyah. Dan berakhirlah kerajaan ini tahun 1924. Ya, Uthmaniyah tahun 1924, bulan Mac tahun 1924. Kemudian period yang ini akan dipimpin umat Islam oleh para pemimpin yang diktator. Orang-orang yang diktator, kata orang Indonesia. Pemimpinnya, auzubillah. Di zaman kita ini sekarang, ini period yang keempat. Di sinilah yang kata Rasul dalam sebuah hadis yang kita pernah baca. Kamu nanti akan menjadi mangsa bangsa-bangsa lain. Seperti hidangan, makanan yang sedap-sedap tu, okay, masih panas pula, maka datanglah orang yang lapar, makan kamu. Kata para sahabat, adakah kami pada masa itu bilangan kami sedikit ya Rasulullah? Tidak. Kamu ramai bilangan kamu, tapi macam sembuh. Tidak ada kekuatan. Sekarang ini umat Islam sejak hilangnya Uthmaniyah, di divide and rule, sudah tidak ada lagi yang namanya kesatuan umat. Dipecahkan kan menjadi negara-negara yang kecil. Dan masing-masing ditimbulkan semangat nasionalisme. Tidak ada lagi nama berjihad fisabilillah. Jihadnya untuk nation. Jadi kepentingan tu kepentingan nation tu lebih utama. Nation interest lebih utama daripada umat. Ini umat ni sekarang, umat Islam lemah dan menjadi mangsa orang lain. Berbagai di dalam umat Islam sendiri macam-macam. Banyak fikiran-fikiran yang na'udzubillah. Pemerintahannya makin getting worse and worse and worse. Ramai para diktator yang kita tahu di zaman kita ni, baik di Afrika, di Asia atau di mana saja. Na'udzubillah min dzalik. Umat ni ramai tapi tak punya kekuatan. Lemah sekali. Dan nanti akan berakhir. Akan berakhir, lalu umat Islam akan diwafatkan oleh Allah, kebanyakan orang yang soleh. Terakhir sekali orang-orang yang jahat, yang akan menyaksikan berbagai tanda-tanda kiamat yang besar dan menyaksikan berlakunya kiamat. Itu manusia yang jahat, wal'iyadzubillah. Dan berakhir kiamat. Ibn Rajab Al-Hambali rahmatullahi alaih, beliau kata, ini ahli sejarah lah dia, kajian beliau tidak mestinya tepat. Umat Islam ini akan ada dari zaman Rasul hingga yang terakhir tadi, sekitar 1400 tahun, dan tidak akan sampai ke tahun 1500. Kita sekarang 1400 berapa? 1436. Anda jangan lupa 1436 ini, okay, ketetapan takwim ini di zaman Umar radhiyallahu anhu, betul tak? Siapa yang menetapkan takwim Hijriah? Kan Umar, bukan Rasulullah kan? Nah, 1436 itu di zaman Sayyidina Umar. Kalau ditambah 23 tahun pemerintahan Rasul, 36 tambah 23 berapa? Berapa? Mana dia accountant ni? Hah? Subhanallahil karim. 36 dengan 23.
59. Berarti sekarang 1459. Katalah ke 1500 tahun berapa baki? Secara kalkulatnya seperti itu. Dan semua tanda-tanda akhir zaman yang Rasulullah sebut, astaghfirullah. Bila saya daftarkan cucu saya bagi tahulah, daftarkan ke tabung haji. Dia daftar sekarang, 60 tahun berikutnya dia akan pergi. Tak sempat cucu aku pergi haji ini. Dah kiamat mungkin. Menakutkan. Tengok di Makkah pembangunan. Itu tanda-tanda kiamat. Ya Rabb ya Karim. Di Jeddah sekarang sedang mulai naik construction tower yang tertinggi nanti 1 kilometer, 1000 meter ke atas. Na'udzubillah. Sedang dibuat sekarang di Jeddah. Nak mengalahkan anak Buruj ke apa-apalah. Twin Tower dia tak masuk lagi dalam rekod dah. Ada yang lebih tinggi. Dia kata Prince Talal lah, dia akan buat 1000 meter. Gayat. Ya Rabbi ya Karim. Jadi maknanya cepat kiamat ini. Tengok di Timur Tengah apa yang berlaku. Ini semuanya realiti dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, masa sudah suntuk. Sama ada kita sempat ke atau tidak, sebab sudah sempit. Kita pula dah banyak semput. Allah ya Karim. Astaghfirullahaladzim. Ya Rabb. Jadi hampir sekali. Soal itu kita dibagi kesempatan oleh Allah berada pada penghujung Ramadan. Ayo kita cari. Lupakan Kamdar, ingat malam Al-Qadar. Okay. Subhanallah. Kita cari. Kata Nabi SAW, carilah oleh kamu pada 10 malam yang terakhir. Dr. Abdullah Yassin akan memimpin i'tikaf di bukan Malaysia yang ori, Malaysia tak cukup, dia tambah. Ya. Jadi Malaysia sudah kecil, ditambah lagi, alhamdulillah ada Malaysia tambahan. Alhamdulillah. So kalau ada masa silahkan. Ya Rabb ya Karim. Ala kulli hal, kita balik lagi. Wa harridhil mu'minin tadi. Astaghfirullahaladzim. Baik. Asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Wah, ini dia good news ya. Mudah-mudahan Allah menolak serangan orang-orang kafir itu. Kalau Allah menghendaki, tak perlu Allah perintahkan orang mukminin untuk berperang. Bahkan tidak perlu juga untuk memerintahkan Nabi berperang. Allah sendiri mampu. Dan Allah ala kulli syai'in qadir. Tetapi biarlah umat Islam ini mendapat kemenangan mengikut prinsip sebab dan akibat. Nanti kalau selalu menang aja musuh-musuh Islam, itu kebetulan aja, nasib depa lah katanya. Kan? Jadi dalam hidup mesti memahami sunnatullah, undang-undang Allah dalam kehidupan ini. Benar Allah berjanji akan memberi kemenangan, tapi kemenangan itu mesti ada usaha. Mesti ada usaha dari kita. Baru datanglah tadi kemenangan. Sudah dibaca ayatnya, in tansurallah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah Maha berkuasa sekali lagi untuk mengalahkan musuh-musuh. Tetapi Allah juga hendak, dan Allah Maha mengetahui supaya kita mengambil pengajaran bahwa iman itu bukan hanya keyakinan, i'tiqad yang stagnan dalam jiwa. Dia mesti sesuatu yang hidup dan menggerakkan jiwa. Di antaranya bila diperintah untuk berjihad, iman akan berkobar. Berjihadnya fi sabilillah. Dan berjihad itu demi mendekatkan diri kepada Allah dan menginginkan mendapat apa yang dijanjikan Allah kepada orang-orang mukminin. Tadi dalam surah 73 sudah
Kita baca ada orang mukminin yang sudah meninggal dunia dan ada yang masih menunggu. Mereka semuanya orang-orang mukmin yang sebenarnya adalah para pejuang agama Allah. Nah, bagi kita hari ini tidak dalam konteks peperangan seperti itu. Perang di zaman kita hari ini bukan, di Malaysia khususnya, bukan menggunakan senjata konvensional. Perang sekarang ialah dengan ilmu. Sebab penjajahan sekarang penjajahan minda, ghazul fikri. Dan ini lebih terus sebetulnya dibandingkan dengan senjata. Kalau dengan senjata, umat Islam akan melawan. Dan sudah berlaku dalam sejarah. Dan Allah merintahkan pada kita untuk sentiasa bersedia menghadapi musuh. Pada bila-bila masa mereka akan attack kamu, maka bersedialah kamu dengan segala kekuatan yang mampu kamu adakan. Surah 8 ayat 60 itu. Okay. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah min ribatil khail tulhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum wallahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. So, umat Islam diperintah oleh Allah melalui ayat ini supaya sentiasa always ready dengan sekuatin. Allah menggunakan indefinite word. Kekuatan apa saja. Dan yang pertama dan utama ialah kekuatan ilmu. Generasi awal itu yang mereka kuasai. Kekuatan ilmu. Sains, teknologi, ekonomi, social, politik, everything, every aspect of our life. Tapi sekarang umat Islam akhir zaman, macam mana nak menyediakan itu? Allahu Akbar. Lemahnya kita hari ini kan. Nak bersedia apa kita? Yang kita sediakan hanya untuk berbuka puasa. Oh, itu semangat. Bazar, bazar Ramadan. Bazar Ramadan. Tiap hari. Bazar Ramadan mana petang ini? SS12, esok SS15, esok, wah, semangat. Nanti akan buat apa comparison. Mana yang the best? Maklumlah bukan ulul albab ni. Dikumpulkan semuanya. Allah ya karim. Persediaan hanya untuk duniawiyah. Ya Allah, ampunilah kami ya Rabb. Wa'iddu lahum mastata'tum, itu nyaris kita tidak mampu menyediakan segala bentuk kekuatan. Kekuatan apa yang ada pada umat Islam? Kita di rumah kita sekarang, di negara ini, apa kekuatan kita? Ekonomi? Bukan kita yang menguasai. Apa yang kita kuasa? Media massa? Bukan kita. Ya Allah. Politik, sudah banyak politik. Ya Allah. Banyak trik-trik. Ya Allah, pening kepala. Apa kekuatan kita? Nothing. Kata sastrawan negara kan. Dia kata, wahai Melayu. Saya lupalah kata-kata yang tapi panjang sekali. Rumah kamu dibina oleh orang Indonesia. Restoran-restoran oleh orang dari Kerala ke dari mana? Lupa. Okay. Stesen minyak Bangladesh, whatever. Kemudian di mana-mana semua orang asing. Ekonomi orang lain. Profesional, yang profession orang lain. Itu apa? Ya Rabb. Apa yang kita miliki sekarang? Ya Rabb. Tanah kita mana? Sudah tak ada. Yang kita miliki hanya kereta api aja. Itu saja. Itu pun sekarang sudah tak ada lagi. Disebut sekarang ni KTM saja.
Dulu punya kita. Karena tanah pun dah tak punya. Apa yang kita miliki? Hanya baju. Itu saja. Allahu Akbar. Macam orang Melaka tak punya apa-apa, hanya buah. Ini kan? Bukit sudah dijual pada orang lain. Mereka semua dijual. Ya Allah. Durian pun tinggal tunggal daun aja. Ya Allah. Ya Allah. Apa yang kita miliki? How are we going to implement surah 860 jika kita lemah segala-galanya? Ya Rabb ya Karim. Makanan yang kita makan hari-hari, orang lain yang kawan. Hatta beras. Dulu umat Islam di Asia Tenggara pengeluar beras. Hari ini kita nak mengejar industri. Akhirnya seperti kata orang tua kita lah, yang dikandung apa, yang dikejar tak dapat, dan kita bercicit. Astaghfirullah. Ya Rabb, astaghfirullah. Anda kulihat macam mana nak melaksanakan ayat wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Dan surah ilmu pun tidak seberapa. Ya Rabbana. Jadi kita balik lagi, asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Ini good news dari Allah, pasti Allah akan mengenyahkan dan mengalahkan orang kufar provided you believe in oneness of Allah and you taat kepada Allah. Pasti akan dihilangkan. Dan kenapa? Hujung ayat wallahu asyaddu ba'sa wa asyaddu tankila. Wah, ini untuk memberi semangat kepada orang-orang mukminin. Kerana Allah Subhanahu wa taala adalah asyaddu ba'san. Ba's itu maknanya sama ada peperangan, sama ada kekuatan, sama ada kekalahan. Itu kalimah ba'sun. Ini kekuatan di sini. Asyaddu ba's. Asyaddu bentuk superlatif dari syadid. Syadid maknanya kuat, strong. Nah, superlatifnya ialah asyaddu, ismu tafdhil. Asyaddu maknanya lebih kuat, ba'sa. Keduanya wa asyaddu tankila, dan amat keras sekali siksaannya. So kepada mereka yang tidak mau berperang setelah disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada mereka, ingat ada amaran dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada orang kafir, sebesar manapun kekuatan mereka, pasti mereka akan kalah dan dikalahkan oleh orang mukminin. Janji Allah ni seolah-olah hari ini tidak menjadi realiti pada kita. Kenapa? Sebab kita sendiri tidak memenuhi janji Allah. Allah sudah menyatakan, pernah kita baca surah 129 ya, 139. Allah ada berfirman di situ, wala tahinu wala tahzanu. Kan dalam surah yang ke-3 ayat 139. Tengok hujung ayat, in kuntum mu'min. Ini barangkali yang ketiadaan pada kita hari ini. Okey. Itu wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Tengok hujung ayat. Provided in kuntum mu'minin. Jadi di sini sebetulnya yang lemahnya nih, imannya itu. Jadi kita mesti menguatkan iman. So kalau imannya kuat, barulah pertolongan Allah pun akan datang. Hari ini ya Allah, umat Islam muslim bainim, ya astaghfirullahaladzim, wa antumul a'laun, padahal kamu adalah umat yang paling mulia dan tinggi darjatnya. Allah sendiri yang menyatakan. Tetapi in kuntum mu'minin, padahal surah ini surah Madaniyah yang ditujukan kepada orang mukminin. Kenapa Allah sebut in kuntum mu'minin? Maka iman masih sentiasa
ditajdid, di-renew, diperbaharui, diperkuat, dinilai kembali. Kita jarang kan menilai iman kita. Ramadan ini peluang untuk mengevaluate iman kita. Bukan mengevaluate persediaan raya. Kalau persediaan raya ada senarainya. Ada senarainya. Curtain semua sudah ada. Kapet sudah ada. Ada checklist. Anak 7 orang masing-masing ada tugas. Okey, halo? Kuih sudah bersedia? Kuih tunjuk. Nama kuih semuanya kuih tunjuk. Nama kuih semuanya kuih tunjuk. Nah. Semangat persediaan untuk itu. Pernah tak kita buat checklist untuk menilai iman dan amal? Astaghfirullahaladzim. Jarang-jarang. In kuntum mu'minin. Siapa mereka yang beriman? Al-Baqarah 121. Kita sekarang pada bulan Ramadan, Syahrul Quran, inilah peluang untuk kita astaghfirullahaladzim menilai kembali. Betul kita ni mukmin. Untuk menilainya ialah Al-Baqarah 121 itu. Apa bunyinya ya? Nah, kita sekarang ni sedang membaca Al-Quran. Adakah kita membacanya dengan sebenarnya? Hingga setelah kita membaca Al-Quran, we find that our iman tu bertambah. Di sini rahasia. Ramadan Syahrul Quran. Jadi tadabbur. Kalau kita nampak bertambah imannya setelah mentilawah Al-Quran, maka iman pasti akan bertambah. Nah, kita buat checklist. Sudah berapa juzuk? Adakah bertambah tak iman saya? Sehingga nanti akhir Ramadan kita buat satu checklist dan 1 dan 2. Mana yang lebih bertambah? Berat iman atau berat badan? Itu. Dua-duanya harus buat checklist. Nah, jadi sumber kekuatan iman ialah Al-Quran. Dalam Al-Quran ada segala-galanya. Ikuti ini, kamu akan menjadi umat yang hebat. Dan ini bukan sebuah teori, sudah berlaku. Why sekarang umat Islam decline? Because kita dekat pada Al-Quran tapi sebenarnya jauh. Di zaman dahulu Al-Quran belum dibukukan, zaman Rasul terutama. Raja-raja yang tadi saya sebut poin yang ketiga tu, daripada Umayyah, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah dan seterusnya, dengan segala kekurangan mereka, tetapi dasar kerajaannya tetap Al-Quran dan Sunnah. Jangan lupa itu, dasar mereka tetap Al-Quran dan Sunnah. Kita ni kan, generasi kita tak ada. Quran hanya sekadar dibaca di lisan, khatam. Anda sudah berapa kali khatam minggu ini? Okay, astaghfirullahaladzim. Jadi kita mari berinteraksi dengan Al-Quranul Karim supaya iman kita itu bertambah, dan nanti setiap kali ada arahan dari Allah akan terus kita terima. Sami'na wa ata'na. Ya Allah, ya Karim. Masih jauh ya iman kita dengan generasi awal dahulu. Baru kita sedar, ya Allah, di sini letak di sana. Macam mana nak balik ya? Jangan give up lah. Nanti kita we do our part. Okay? Serahkan kepada Allah. Timbul kesadaran adalah sesuatu yang positif. Tahu diri bahwa ya Allah, kita tu macam ini. Kita dengan Al-Quran tu macam itu. Then itu will motivate ourselves lah untuk berkomunikasi dengan Allah dengan Al-Quran. Saya selalu sebut di mana-mana. Semalam saya ada kuliah subuh di kampung pun begitu. Kita bagi tahu. Semuanya mereka menyadari. Astaghfirullah, jauhnya kita. Kementerian Pendidikan hari Jumat saya pun ada pergi kuliah pagi-pagi. Saya bincang soal ini aja Quran. Bahwa kita dengan Al-Quran sangat jauh. Semoga Allah memberikan taufik pada kita pada bulan yang mulia ini. Wallahu alam, itu saja untuk hari ini. Dan ada rakan-rakan kita yang kurang sehat ya. Dan kita semuanya tolong berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kesehatan saudara-saudara kita itu ya.
Kita mohon kepada Allah ketika anda berdoa untuk, jangan lupa ada jamaah kita ataupun keluarganya yang kurang sehat. Sila mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menyembuhkan mereka dengan satu kesembuhan yang tidak ada lagi sakit setelah itu. Sesungguhnya tidak ada yang dapat menyembuhkannya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Terima kasih, wallahu a'lam.